Thionée. Ô jeune Thionée, vierge de l'Isménis, tu n'as point confié de secret à Vénus, et des flèches d'Eros la teinte toujours sûre, n'a point rougi ton sein d'une douce blessure. Ah, si les dieux jaloux, vierges, n'ont pas formé la neige de ton corps d'un marbre inanimé, viens au fond des grands bois, sous les larges ramures, pleines de frais silences et d'amoureux murmures. L'oiseau rit dans les bois, au bord des nids mousseux, ô belles charmeresses, et le vent paresseux perce du mollet fort de son aile éthérée les larmes de la nuit sur la feuille dorée. Compagne d'Artémis, abandonne tes traits, ne trouble plus la paix des sereines forêts, et, propice à ma voix qui soupire et qui prie, de roses et de lotos sent ta tempe fleurie. Ô Thionée, l'eau vive où brille le matin, sur ses bords parfumés de cythis et de thym, modérant de plaisir son onde diligente, où nagent les dryades et que l'aurore argente. Un cristal bienheureux baignera tes pieds blancs. Hérissine t'appelle aux bois étincelants. Viens, l'abeille empressée, la brise joyeuse, chante au vert rameau du hêtre et de lieuse. Et les faunes moqueurs, au seul bruit de tes pas, craindront de te déplaire et ne te verront pas. Ô fière Thionée, viens, afin d'être belle. Un jour tu pleureras ta jeunesse rebelle. Qu'il te souvienne alors de ce matin charmant, de tes premiers baisers et du premier amant, à l'ombre des grands bois, sous les larges ramures, pleines de frais silences et d'amoureux murmures. Du cothurne chasseur j'ai resserré les nœuds. Je pars, et vers le voir l'Aronos sablonneux, où la prompte Artémis, par leurs cornes dorées, surpris au pied des monts les 5 biches sacrées. J'ai, saisissant mon arc et mes traits éclatants, noué sur mon genou ma robe aux plis flottants, crains de suivre mes pas. Tes paroles sont belles, mais je sais que tu mens et qu'Eros a des ailes. Artémis me sourit. Docile à ses désirs, je coulerai mes jours en de mâles plaisirs et n'enchaînerai point d'amours efféminés, la force et la fierté de mes jeunes années. D'autres vierges, sans doute, accueilleront tes vœux, qui du mol hyacinthe ornent leurs longs cheveux, et qui, dansant au son des lyres ioniques, aux autels d'Éricine envoient leurs tuniques. Moi, j'aime au fond des bois, loin des regards humains, le carquois sur l'épaule et les flèches en main, de la chaste déesse intrépide compagne, à franchir d'un pied sûr la plaine et la montagne. Fier de mon courage, oubliant ma beauté, je veux qu'un lin jaloux garde ma nudité et que ma flèche aiguë, au milieu des molosses, perce les grands lions et les biches véloces. Ô jeune phocéen, au beau corps indolent, qui d'un frêle remords charge ton bras tremblant, et n'a aiguillonné de cette arme timide que tes bœufs assoupis et part dans l'herbe humide. Oses-tu bien aimer la compagne des dieux, qui, dédaignant Eros et son temple odieux, dans les vertes forêts de la haute Ortygie, déjà de noble sang a vu sa main rougie.
me dédaigne point, ô Vierge. Un immortel m'a, sous ton noir regard, blessé d'un trait mortel. Lorsque le cœur léger des jeunes chasseresses déroule au vent du soir le flot des souples tresses, que ton image est douce à mon cœur soucieux, toi seul n'aimes point sous la clarté des cieux. Les dieux mêmes ont aimé, compagne de Diane, au cime de l'Atmos, sous le large platane, loin du nocturne chair, solitaire, à pas lents, attentive au doux bruit des feuillages tremblants. On dit qu'une déesse aux amours ténébreuses, du bel Endymion charma les nuits heureuses. Ne me dédaigne point, je suis jeune et ma main ne s'est pas exercée au combat inhumain. Mais sur la verte mousse accoudée dès l'aurore, j'exhale un chant sacré de mon roseau sonore. Les tranquilles forêts protègent mon repos, et les riches pasteurs aux superbes troupeaux, voyant que, pour dorer ma pauvreté bénie, les dieux justes et bons m'ont donné le génie, m'offrent en souriant, pour prix de mes leçons, les pesantes brebis et leurs beaux nourrissons. Viens partager ma gloire, elle est douce et sereine. Sous les halliers touffus, pour saluer leur reine, mes grands bœufs phocéens de plaisir mugiront. De la rose des bois je ceindrai ton beau front. Ils sont à toi les fruits de mes vertes corbeilles, mes oiseaux familiers, mes coupes, mes abeilles, mes chansons et ma vie. Ô belle Thionée, viens, et je bénirai le destin fortuné, qui loin de la phocide et du toit de mes pères, aux pasteurs exilés gardait des jours prospères. Jeune homme, c'est assez. Au gré de leurs désirs, les dieux donnent à l'un l'amour et le loisir, à l'autre les combats. La liberté sacrée, seul guide de mon cœur et ma flèche acérée. Garde ta paix si douce et tes dons, ô pasteur, et ta gloire frivole et ton roseau chanteur. Coule loin des périls d'inutiles années. Mais moi, je poursuivrai mes fières destinées. Fidèle à mon courage, errante et sans regret, je finirai mes jours dans les vastes forêts, ou sur les monts voisins de la voûte éternelle, que l'aigle olympien ombrage de son aile. Et là, le lion fauve, ou le cerf aux abois, rougira de mon sang les verts sentiers des bois. Ainsi j'aurais vécu sans connaître les larmes, les jalouses fureurs et les lâches alarmes. Libre du joug d'Éros, libre du joug humain, je n'aurais point brûlé les flambeaux de l'hymen. Sur le seuil nuptial, les vierges assemblées n'auront point murmuré les hymnes désolés, et jamais Élithie, avec impunité, n'aura courbé mon front et flétri ma beauté. Au bord de l'Isménus, mes compagnes chéries couvriront mon tombeau de couronnes fleuries, puis, autour de ma cendre entrelaçant leurs pas, elles appelleront qui ne les entend pas. Vierge, j'aurai vécu, vierge sera mon ombre, et quand j'aurai passé le fleuve à l'onde sombre, quand le doux Élysée aux ombrages secrets m'aura rendu mon arc, mon carquois et mes traits, Artémis, gémissant et déchirant ses voiles, fixera mon image au milieu des étoiles.